Дорооболорун. Тобун личниктарбыт почти бүтэн эрэллэр. Мудураллар. Ис тас өттүтэ. Тас өттүтүн оҥоро сылдьабыт, тобу ис өттүтэ эмиэ почти бүтэн эрэр, бу үөһээтэ хаалла. Бу буолла подоконник. Килиэйдэнэн оҥоһуллар маннык. Бу кыракый косяктардаах. Мудуктарга игин бу маннык хайыта барбыттардаах. Ону буоллаҕына шпаклевкалыыбыт. Уонна шпаклевкалаан бараммыт шлифовкалыыбыт таһынан. Под покраску бэлэмниибит. Онно тобу кыракый синевалардаахтар игин, ол иһин краскаланар. Ол иһин ничего страшного. Бу токкуйдуу турабыт өссө даҕаны. Бу маннык кыра гынабыт дуу, мантыкатын улахан гынабыт дуу, инньэ маннык тутан көрөн Симикайдыы турабыт, хайдах гыныах баайыный диэн. Ханна буоларын. Тэ бу бүгүн маны бүтэрэн бараммыт установкалыахпыт. Ол установкалыы сылдьарбытын бараммын устуоҕум видеоҕа. Дьэ, уолаттар, наличниктарбытын тиэйдибит. Суксидка. Рабочая лошадка. Киэһэ кэлэн бараммыт, тэптэрэ кэлэбит манна, мастерскойга. Массыынаны хаалларан бараммыт, ол кыракый массыына алсан бараммыт дьиэлиибит куоракка. Города и реки. Бу буоллаҕына тутааҕа суох, хоппор өттүнэн киирэ. Иннин да Манньаарым. Манан аһыллар. Палеһынан. Ынырык хап. Уол оҕото. Быыл бурҕатын кэлэн ааһар баттал. Шакман. Дьэ, бардыбыт да? А? Надо тута. Барды. Ай, инструмент дьоро барба. Дьэ, объекпытыгар кэллибит. Наличниктарбыт быһыталлар. Уонна буоллаҕына бу түннүгү улахан түннүгү кайын туруорбатахпыт тааска колуудалаабыппыт. Онтон көтөйүөхпүтүн ынырык ыарахан буолла. Түөрт-биэс буолан нэһилик айаан. Биһи пока икки эрэ буолан сылдьабыт. Түннүктэрбит буоллаҕына пеналмыттара ааспыкка, онтон бу эбэттээн биэрдибит. Били подкладкатын тууран бараҥҥын анныгар пена эбэн биэрэҕин. Онтукайбыт куурарын кэтэһэбит. Ааска толкуйдаан туох да ааспатахпыт. Барар хаана пеналаах баар этэ дьиҥинэн. Билиҥҥитэ чаас курдук кэтэһэбит бо. Мин сиэттиһэн Куйарга тахсан тыл буолан ыллыыбын мин Бу киэҥ нэлэмэн уйгулаах дойдуга Дьоллоох эбиппин, дьоллоох эбиппин Бу сырдык хараҥа дьикти да олоххо Дьоллоох эбиппин, дьоллоох эбиппин Бу киэҥ нэлэмэн уйгулаах дойдуга Дьоллоох эбиппин Бу буоллаҕына көрүөххэ эрэ бу. Бу дьиэ иһинэн тэҥнэнэр бу кини ис сырдыгынан. Ону маһыҥ били араас-араас ии мастар түбэһэллэр бу. Уонаҕас аҥаардаах, ардыгар уһэттэлээх иинэр баар буолар. Уонаҕастаах, уонаҕас аҥаардаах, уһэттэлээх иин араас-араас. Ол иһин бу холобура иһинэн тэҥнэммитигэр бу мас һинньигэс буолан иһирдьэ сытар. Бу мас буолла доруобай буолан таһырдьа сытар. Аны уолла колодаҕын ону маһы маннык гынан батыспаккын бакайын. Ол иһин аллараа өттүн тэҥниигин уонна уровеньнан туруораҕын колодаҕын. Ону буоллаҕына кини хайыыр. Маспыт буолла улахан мас түбэстэҕинэ бу тэбэн турар дии бу. Аны наличниктаатаххына маны сыстыбат бу наличник. Тэбэн туруо дии. Ону ол иһин хайыыбыт. Онно наличникпытын манна хуруйан бараммыт тутабыт. Онно тутан бараммыт бөттүн кэтэх өттүнэн хуруйабыт харандаастаан. Иҥнэр сирдэрин. Онно аны циркулярканан ылан биэрэбит. Фыш-фыш ылаттыыбыт. Аккуратно. Онно стамесканан тыш-тыш-тыш. Мэһэйдиир сирдэрин тэбэр сирдэрин. Вот. Инник буолааччы. Дьара тас наличниктарбыт бүттүлэр. Да бүтүө да улахан түннүкпүтүн туруора иликпит. Улахан түннүкпүт кыайбаппыт эккиэбит эрэ. Бу кыратык обзордуу түһээрнэбин маны. Наличнига. Бу скандинавскай диэн дуу, финскай диэн дуу, короче, минимализм стиля. Бу буоллаҕына үөһээ маннык карнизтаах. Бу фрезаланан сылдьар. Үөһээ өттүтэ, баллараа өттүтэ эмиэ фрезаламмыта. Маннык кыракый планка, плинтус курдуктаах. Баллараа эмиэ подоконнай туохха эмиэ плинтустаах маннык кыракый. Онно бу барыта калибровкаланан туохтанан оҥоһуллубута. Онно бу тоҕо таһамареһый диир эбит буоллаххытына тас өттүтүгэр хамарес гыныахха хаппа. Ону холобура маны зенкердаан эрийэн баран шпаклевкалаах хэп. Ону баҕар краскалыан баҕарый диэн заказчик. Үөрэн ламма краскалаатын диэн. Кини бэйэтэ толкуйдуо буоллах этаханан или боростуойдук просто краскалыан краскалыан баҕарара буолуо. А так бу наличниктарбыт биһиэнэ под покраску бэлэм сылдьаллар шлифовкаланан туохтанан ис өттүтүн эмиэ оннук под покраску бэлэмнээбиппит. Ол аата туох диэн бу уже шпаклевкаланан шлифовкаланан иин бэлэм. Холобура краскалаастаххына бу мас уопсайынан инчэйдэҕинэ туохтаннаҕына кырааскаланнаҕына эҥин косяктара таххар буолуо мас суоллара туохтара холобура боростуой устуруус иинэр эбитэ буоллар мас сааһын суоллара иһин барыта таххан кэлиэтэ кырааскалаатаҕына ол иһин биһиэнэ бу оннук буолбат уже кырааскалыырга бэлэм сылдьар холобура мелкай кыракый косяктары маннык шпаклевкалаан иһин холобура бу мутук маннык хайа барбыт иһин буолааччы эбэтэр маннык кыракый скол иһин кимнэм буолар халы ойду кырдык ойдубуу диин буоллаҕына косяк тахсан кэлэр кырааскалаатаххына чоккой буолла да маҕанынан кырааскалаастаххына олох туох буолар аламай аламай буолар чаҕылхай буолар эптэ уонна то маннык наличниктан кытын баарар буоллаххытына дьиэтэ биһиэхэ акаастаан биһи буолан наличнигы Дьиэ наличник дьиэни хаамай киэргэт дьиэ киэргэтиитэ карниз уонна наличник уонна черепица чөдүк хааллыбыт буолуон наада имиллибэккэ быыс оннук маннык атан турбат гына чуобаадыга диэххэ наада харайы уонна карниһы чөйдө оҥоруохха наада уонна тобу наличниктары чоккай гына оҥоруохха наада чоно дьиэ сразу тупса түһэр уонна входной аан хахалар буолан бараммыт входной входной буолуо киирии Киирии ааны буоллаҕына мас гыныахха наада эмиэ. Эмиэ маннык үчүгэй один наличниктаан туохтаан. Эмиэ аан оҥорор буоллахпытына устуохпут, көрдөрүөхпүт ааны хайдах оҥороллорун. Оҥорорбутун диэххэ. Онно да маннык үчүгэй дьиэлэниэххитин баарар буоллаххытына красоталаах, туохтаах ис сүрэхтэн оҥоһуллубут дьиэлэниэххитин баарар буоллаххытына дьиэтэ биһиэхэ акаастаан биһиги буоллаҕына ынырык элбэх хабар хабытыгар дылы заказ ылбаппыт Кыанар эрэ объектарбытын ылабыт уонна ол иһин барытын индивидуально үчүгэйдик кыһаллан оҥоробут. Холобура, элбэх объегы ылсааһын баран атын дьоннору нанимайдыы нанимайдыы маннык олох штамповка курдук олох хаччыра туһугар дии п бара турбаппыт. Именно того хас биирдии объекка кыһаллан тураммыт сыһыаннаһабыт. Вот ити курдук. Аны билигин ис өттүлэрин оҥоруохпут. Ону оҥоро сылдьарбытын оҥоруохпут буолуо да туруора сылдьарбытын көрдөрүөҕүм устаммын. Чэ. Дальше көрөн иһэн. Хоспор мин соҕотох чуҥкуйан олорон эйигин илиибэр ылабын. Эн кэрэ нарын ириэн көттүн ыраах сылларга көттүн тохтуур диэни билбэккэ Ылла, ылла, ыраас ыраас санааным дьиэрэй, дьиэрэй мин гитарам. Ылла, ылла, ыраас Дьара Таҥаһа дьабыт. Иһинээн наличниктары. Бу уоллаана хамырыас буолла. Үчүгэй таһа сыһынна. Бу видео көрдөрөр бэйэтэ. Вживую көрдөххө инник буотах. Уонна бу тоҕо хамырыаһы уонна бу маннык көстөн турар карва булуот да диэтэххэ. Маны шпаклевкалыыбыт били. Уонна шлифовкалаахпыт. Бу туохтарбыт эмиэ шлифовкалана сылдьаллар. Щит. Онон клейдээн подоконник. Онно бу синеваны. Синева диэн синева. Главное под покраску бэлэм олох. Нежный буолбут. Нежный. Кырааскалаастаххына чаа көстүөп. Чоккой буолар. Бу. Олох. Особай. Арба маннык бу. Аанар маннык оҥорбут дуу. Тураннар кэлээхтээтэ. Манныгы иин оҥорон розыгрыштатар киһи. Ким диэн этэй бу? Садовый качели диэн Дачные качели да. Сонно курдук. Бу бүтэ илик. Манна үөһээ түтэ барыаҕа, онтон карниһа, портал. Туга да иниин оҥоруохпут. Өссө бүтэ илик. Көҕүстээх хотторбот санаалаах хорсун хоодуот хотойдорбо Киэҥ халлаанна кэлэһиийэ көтөр тапталлаах дойдубутун үөттэн көрөр Киэҥ көҕүстээх хотторбот санаалаах хорсун Дьэ тугу шлифовкалыы сылдьаанна. Туоххун көрдөрөр шлифовкаан? Ити туох диэний бу? Туоҕун кэсээри мантыйын. Астаах диэни ханна барар диэни. Мел мелко да? Вот. Үсүмбэлээх. Үсүмбэлэ. Мелкай быһалаахпыт. Тааһа, тааһын көрдөрүм. Хат. Кэт. Кат диэмэ кэт дии диэбиттэр. Чэ. Катапиллер. Көрдөрөр ытыкта. Таманны пылесос олордохха бу тугун бахайаҕаһынан киирэр, онно тугун акылкар манан таһар. Онон иһэр видео көстүөҕэ. Пылесос олордоххунан хайаабат. Хос иһэ барыта быыл буолаабат. Нера. Сүрүхпүн кэрийдим даҕаны ол эрэн бу мантан кэрэни көрбөтүм. Кэмсиит кэрэни айа Дьэ бу дьиэ ис өттүнээн наличниктарын установкалаатыбыт. Буоллаҕына эмиэ оннук же таһынааҕы курдук буолар эмиэ столярнай калибровкаламмыт маһынан онно буолла бу подоконниктаах бу подоконникпыт кэлэйдэнэн оҥоһуллар онтон шлифовкаланан туохтанан покраску эмиэ бэлэм сылдьар бу наличникпыт оннута көрдөххө дьигинэн билбэт киһи көрдөҕүнэ боростуой баа буолар буолуо холобура көрөн баран мин бэйэм да манныгы оҥорбоппун да диэхтэрэ оннук буолбатах дьигинэн ис-иһигэр киирдэххинэ каждый деталин барыта калибровкаланан шлифовкаланан шпаклевкаланан иин барыта онно ыллын нааны маннык утуйан туран маа бүгүн наличный оҥорор эппин диэн оҥорон киирэн барбаккын бу маннык курдук буолла бу блин туга сиэ элбээгэ сиэхпин этэ көрдөрүөххэ бу буолла үөһээҥҥи карниһа Оттон бу буолла подоконник. Подоконник аннытыгар бу маннык туохтаах плинтус. Бу буоллаҕына скандинавскай стиль диэн буолар, минимализм. Билигин маннык муода буолан турар. Холобура, ставнялаах, онно маннык дэлби оһуор иҥнолаабыт уже прошлый век, ол нууччалар кэннилэрэ этэ Барыта били нууччалыы били сказкаҕа баар дии амааххын көрсөөччү онно ол барыта оһуор малача былыргы то старый город им нууччалыы этэ да онно им баар ол оннук наличник баран көрө дихаат Сайынан бу туох диэххэ билигин оннук мода буолан турар скандинавский стиль дьиэни мен оҥороллор дии максимально минимализм миним максимально минимально буолааллар короче туох серый нос Серые тона уонна белый, бело-серый буолар. Ол курдук эмиэ бу наличник өттө маҕаннан краскалаастаххына толох аныгылыы тыыннаах дьиэ буолар диэбит. Вот ити курдук. Онно да тугу кэпсиэх баарай бу наличникпыт бүттэ. Онно да инстаграмҥа эмиэ видео устуохтаахпын төбүнүн уһулуом этэ. Дьэ бу влогпут манан түмүктэннэ. Маннык наличниктан ыхтын баарар буоллаххытына дьиэтэ хакаастаан Биһи бэйэбит заказчиктарбытыгар наличниктарын маннык оҥоробут. Вот. Онон толкуйдан сылдьар буоллаххытына уһуну киэҥҥэ наһаа толкуйдуу сатааман. Блогтарбын үчүгэйдик көрөн үөрэтээрин, сөбүлээбит буоллаххытына дьиэтэ сакаастаан. Чэ, все, Адик, этэҥҥэ.